Vas-y, c'est bon. Ok. Euh, Divagation sur le papier, sans but, sans fonction. Le poète de ses hérésies s'imbibe l'esprit. Baladant son encre entre délire et passion, il se fait touriste d'un imaginaire vagabond. À l'évasion se laisse voguer l'âme, rêvant de buts de sable et de fragrances exotiques, de chutes de barques et d'escapades romantiques, de chants de sirènes et de notes sauvages d'une nature qui ensorcelle. Loin du décor macabre des villes cruelles, par les averses lunaires d'une nuit de chimère, il se laisse choir au pied de ces pierres au passé évocateur. Il contemple les siècles d'âge des pyramides et les courbes de l'histoire. Sur le chemin de la mémoire, il revoit les luttes fratricides et les fraternités liées au prix du sang, les peuples pillés et les victoires peuplées des cris d'innocents. Il revoit Gorée, les pactes et les traités signés, esquisse un sourire complice de cette époque où les mains sales des hommes se firent loups. Clamant sous l'orage la prose meurtrière d'une saison de larmes, de sa mémoire se fait foule la pile d'images qui en cette heure humectent le récif, relatant Tiaroy et le sang des masques qui écument les lignes de ces matinées sombres. À l'ombre de ces chimères chemine le poète de la lune, il marche, le pas détendu, sur les dunes et les sables nacrés du Sahara, songeant aux élucubrations nocturnes de ce chapitre couleur d'une aventure ambiguë, le poète s'enfonce au bout du silence. De ce silence par lequel tam-tam et cool ont cessé d'émettre rue Casse-Nègre, rue peinte de peau noire et masque blanc, chantant aux damnés de la terre les gloires de l'Occident, la peste se répand et l'enfant noir de ses écrits traduit du continent le malaise, ressassant tant bien que mal de poète le ressentiment, il avance, recherchant sur ses lignes un peu d'élie. Bientôt se fait pressant son pas, sans bout et sans balle, car sous le cercle des tropiques pointent à l'horizon les soleils des indépendances. Soleil saupoudré de bonne modernité, dont les rayons ne témoignent au poète que maladalité. Atterré de voir s'altérer cette terre altière qui hier portait ses chimères, le poète inscrit là l'ultime trace de son errance. Balbutiant au réveil de son ivresse les vestiges, il s'abandonne au jour, épuisé d'avoir commis une si longue lettre. Voilà. Ouais, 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 ouais.